Si el hombre pudiera decir lo que ama, si el hombre pudiera levantar su amor por el cielo como una nube en la luz, si como muros que se derrumban para saludar la verdad erguida en medio, pudiera derrumbar su cuerpo dejando solo la verdad de su amor, la verdad de sí mismo, que no se llama gloria, fortuna o ambición. Que no se llama gloria, fortuna o ambición, sino amor o deseo. Yo sería aquel que imaginaba, aquel que con su lengua, sus ojos y sus manos proclama ante los hombres la verdad ignorada, la verdad de su amor verdadero. Los castillos, ermitas, cortijos y conventos, la vida con la historia tan dulces al recuerdo. Ellos, los vencedores, caen sempiternos, de todo me arrancaron, me dejan el destierro. Una mano divina, tu tierra se alzó en mi cuerpo. Libertad no conozco, sino la libertad de estar preso en alguien, cuyo nombre no puedo oír sin escalofrío. Alguien por quien ¿alguien me olvido, por quien de, olvido esta de esta existencia mezquina? Por quien el día y la noche son para mí lo que quiera. Y mi cuerpo y espíritu flotan en su cuerpo y espíritu como leños perdidos que el mar anega o levanta libremente, con la libertad del amor, la única libertad que me exalta. La única libertad porque muero. Tú justificas mi existencia. Si no te conozco, no he vivido. Si muero sin conocerte, no muero, porque no he vivido. Aquel fui. Aquel fui. Aquel he sido. Era la ignorancia mi sombra. Ni gozo, ni pena. Fui niño, prisionero entre muros cambiantes. Historias como cuerpos, cristales como cielos. Sueño luego un sueño más alto que la vida. Cuando la muerte quiera una verdad quitar de entre mis manos, las hallará vacías, como en la adolescencia, ardientes de deseo, tendidas hacia el aire.